Ҫӗршывра хӳтӗлевпе спорт тата патриотла ӗҫ уйӑхлӑхӗ пырать. Ҫавна май Чӑваш Енре «Без срока давности» курав ӗҫлет. Вӑл Тӑвайри культура ҫуртӗнче уҫӑлчӗ. Этем историйӗнчи чи хӑрушӑ вӑрҫӑпа этемлӗхе хирӗҫ тунӑ ытти синкер ӗҫ-пуҫ халӑх асӗнчен нихӑҫан та тухмӗ. Ҫакна ҫирӗплетет те куҫса ҫӳрекен ятарлӑ курав. Кунти стендсем ҫапӑҫу хирӗсен тискерлӗхне сӑнланипе пӗрлех халиччен калама юраман хӑш-пӗр кӑткӑс самантсемпе паллаштараҫҫӗ. Сӑнӳкерчӗксемпе документсенче Аслӑ вӑрҫӑ кӗрлевне тӳссе ирттернӗ 23 регионти асаплӑ пурнӑҫ, вӗсенче нимӗҫсем мӗнле алхасни курӑнать. Эпир ку таранччен миҫе ҫын вӑрҫӑра вилни еплетпӗр, а мирлӗ ҫынсенчен тылра нимӗҫсен оккупацийӗнче пулнисен вилнисен шучӗ 13 миллион ытла. Вӗсенчен 7 миллионне ятарласа вӗлернӗ пулнӑ. Вӗсем шутланӑ та вӗт, питӗ нумай вӗт. Кунта вӗсем пур-и ҫак? Ҫак кашни стенд ҫинче сӑн ӳкерчӗксене пӑхатӑн та вӗсене кӑтартнӑ. Вӑл вӑхӑтӗнчи сӑн ӳкерчӗксем питӗ нумай ӗнтӗ ӳкермен, вӗсен апла пулин те упранса юлнӑ. Вӗсем иртнӗ вӑрҫӑн пӗтӗм хӑрушлӑхне кӑтартаҫҫӗ, пире ӑнланмалла туса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек выставкӑна кашнин курмалла, пӗлмелле, паллашмалла. Культура керменне районти мӗнпур шкулти кадетсемпе ҫамрӑк армеецсем пухӑнчӗҫ. Тӗллевлӗ курав вӗсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑн пекех вырӑнти пуҫлӑхсемпе депутатсем, ҫар ҫыннисемпе курав хӑнисем ачасене вӑрҫӑ историне, уйрӑмах Нюрнберг процесне аса илтерчӗҫ. Тухса калаҫакансен йышӗнче Раҫҫейӗн тата Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Вӑрҫӑ ачи Людмила Нянина пулчӗ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Тӗрлемесре ҫуралса ӳснӗскер вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче куҫа-куҫӑн тыткӑнри нимӗҫе те тӗл пулнӑ. Анне вӑт хутнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ ҫав хӗлле питӗ кантӑксем шӑннӑччӗ, вара ҫав кантӑк уҫӑ вырӑн юлнӑ та ҫанта кантӑкран пӑхап. Чӑнах курах каяп ҫав нимӗҫ симӗс ҫав шинельпе пынине калап, анне фриц килет, фриц килет теп хайхи. Анне мана калать, ах тет, хапхана хупса ӗлкӗреймерӗм-ҫке тет. Анне кӑмака вӑт хутать ӗнтӗ ҫав вӑхӑтра. Вара кӗрсе тӑчӗ, унпа пӗрле упа пек шурӑ сивӗ пасарса кӗрсе тӑчӗ, тӑрать. Пилоткине антарсан воротникне хӑпартса янӑ тӑрать ӗнтӗ. Вара анне мана чупса пытӑм та анне патне хӑраса та карӑм те эпӗ пӗчӗкке. Вара ҫантӑ алюминиевый чашӑк ҫине хурса пачӗ мана кӑмака хывнӑ паранкӑн пек ҫӗрулми. Вара ҫавна нимӗҫ арки ҫине хурса патӑм. Вара мана ҫанта калать, так-шо, так-шо тет. Анне ҫав кайнӑ чухне калать, кайса парӑнчӗ ҫавна тет, вӑл тет виноват мар тет, вӑл тет салтак кӑна анчах вот тет, ҫиес килнӗ те он тет, кайса пар тет, хамӑрӑн та ҫимелли ҫук тет. Ну, вот ҫавӑн пек пулнӑ япала. Вӑлтан кишон тенӗ пуль-ха ӗнтӗ, тавах тет. Ҫавӑн пек калан пуль ӗнтӗ пуль чухне пӗчӗккӗ те вара шкулта эп нимӗҫ чӗлхе вӗрентек вӗреннӗ вӗт-ха ӗнтӗ пирӗн шкулта программа ҫавнашкал пулнӑ вара ҫавӑн чухне пӗлтӗм ӗнтӗ вӑл тавтапуҫ спасибо тесе калани пулать ӗнтӗ. Мана анне калать, сана спасибо каларӑм тет. Вӑл тет айӑплӑ мар тет. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнчи пурнӑҫа курнисем хӑйсен асӗнчине каласа кӑтартни чуна витерет. Тӑшман ирсӗрлӗхне астуса тӑни ҫамрӑксене пурнӑҫа хаклама вӗрентет, пур ӗҫре те хастар пулма чӗнет. Патриотика ӗҫне эпир ялан хастар. Зарница, Юнарми, Троеборье тата ытти ӑмӑртусене хутшӑнатпӑр. Паллӑ ҫынсене халалласа иртеҫ-и вӗсем? Ага, вӗсем паллӑ ҫынсене халалласа иртеҫҫӗ. Ӳссен кам пулма ӗмӗтленетӗр? Ӳссен медицинский колледжа каясшӑн. Патриотла тӗлпулусем халӗ кашни районтах иртеҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцийӗ пынӑ вӑхӑтра вӗсен пӗлтерӗшӗ уйрӑмах паха. Ҫак патриотикӑллӑ спортпа тата хӳтӗлев уйӑхлӑхне нумай мероприятисене пӗр палӑртнӑ. Ку ӗҫсем хушшинче ӗнтӗ пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва патриотикӑллӑ воспитанипе малалла аталантарасси, вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗл пулса калаҫтарни. Шел пулин те, пирӗн Тӑвай тӑрӑхӗнче аслӑ вӑрҫӑ ветеранӗ пӗртен-пӗр ҫын кӑна тӑрса юлчӗ, Яковлев Михаил Яковлевич. Анчах та тата ытти вӑрҫӑ, ытти конфликт ветеранӗсем пур. Ҫав ветерансемпе, паллах, уҫӑ уроксем ирттеретпӗр шкулсенче, тӗлпулусем ирттеретпӗр, тӗрлӗ-тӗрлӗ спортивный мероприятисенче калаҫтаратпӑр. Тӑвай тӑрӑхӗнче пурӑнакан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин пӗртен-пӗр ветеранӗпе эпир те тӗл пулас терӗмӗр. Кӗҫех 97 ҫул тултаракан Михаил Яковлев хӑнасене хапӑлласах йышӑнчӗ. Ҫамрӑксене паян мӗн сунатӑр тесен пурнӑҫра яланах вӗренме тата ӗҫлеме тӑрӑшмалла терӗ. Ӗҫе каймасан ҫын юлхавакат ӗҫке ерет. Хамӑра хамӑр лайӑх тытмалла. Эрех ӗҫмелле мар, ӗҫлеме Господь ҫынпа пӗрле. Только юлташ лайӑх кирлӗ. Вот мӗнле юлташ? Юлташран килет. Ветеранӑн ырӑ сӗнӗвӗ ҫамрӑк ӑрушӑн пехил пекех пулмалла. Вӑрҫӑ историне халалланӑ курав вара Тӑвайӗнче нарӑсӑн 23-мӗшчен ӗҫлӗ. Унтан вӑл Ҫӗмӗрле тӑрӑхне куҫмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Дмитрий Макаров.